Khristu sungah hong it tucu ute naute, tu-in ah eite na kum 2021 a bei kuankuan hong hi ta a, kum 2022 kum thak a muak ding a kithawi i hi hi. Kum sial, kum sial in ah kum a bei kuan tak ciang, ahi zong kum hong cin tak ciangin khat le khat Happy New Year ci-in ah kinoset hi hang. A lungdamhuai kum thak, a lungnophuai kum thak, ahih kei leh a nuamhuai kum thak ci-in ah kinoset hi hang. Kum 2021 i lut lai-in Happy New Year ci-in khat le khat kinoset in, a nuam kum thak hi ta hen ci-in ah khat le khat i kinoset a, tua tawh kum thak sungah lut in, January kha panin February, March, April dongin ah kha khat khit kha khat kah toto in ah, tu-in ah December kha bei-in kum thak a tung hi ta hi. Hih January kha panin ah December kha kikal sungin ah bang thu teng piang a, bang thu teng tawh kituak kha, haksatna ahi zongin, lungdamna ahi zongin, dana kahna ahi zongin ah bang teng tawh kituak kha hiam cih pen tuni-in ah tawmno khat i lungngaih kisam hi. A beisa hun khempeuh pen Pasian hehpihna khut sungah a om manin ah tuni-in ah eite na hih ciang a tung thei hihna zong a thakin ah i phawk kisam hi. Tuni i sim lungdamna Lai Siangtho sungah a kicing ama itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi, ci-in zong Johan in ah ama i gen lungdamna Lai Siangtho a lian 1 neu 16na ah na gen hi. Hih i nuntakna a beisa, i nuntakna khempeuh i et kik tak ciangin ah, nai cih mah bangin haksatna tampi tawh i kituak hun om a, a hiang haksatna kawmkal panin ah Pasian hehpihna tawh, hih haksatna i phul zawh hun zong tampi tak om hi. I lungkiat hun zong tampi tak om a, hiang lungkiat mahmah hangin ah, Pasian hehpihna hangin ah tha la kik in ah, i pukna panin ah i thawh kik hun zong tampi tak om hi. Tuate khempeuh i et kik tak ciangin ah hih Lai Siangtho in ah bang phawksak hiam? Thupha a ban a banin, Mangpau in ah grace upon grace, thupha a thuap a thuap in ah hong tung veve hi cih pen kimu thei. Tua manin ah Topa tungah tuni-in ah lungdam koh dih lo ngal bangmah om lo hi. Kum i bei ma, hih kum a bei ma in ah Topa tungah lungdam i koh ding. Tua ahih manin ah tuni takin ah eite in ah hih lungdam kohna ding a hoih pen le a manpha penpen ahi Missa biakpiakna, Thanksgiving ci-in ah Missa biakpiakna tawh eite in ah Topa tungah lungdam a koh i hi hi. Hih i thupha sante khempeuhte tuni-in ah, sim kik lehang in ah sim zawh loin tam hi. I theih khak loh hangin ah, i phawk khak loh hangin ah, i ciapteh khak loh hangin ah i san tampi tak, i thupha tampi tak a om lam pen tuni-in ah i kiphawk kik ding kisam hi. Tua thuphate khempeuh hangin ah tuni ciang dongin ah eite, Pasian mai-ah hih a siangtho hih, biakinn sungah kikhawm thei-in, biakpiakna bawl thei i hi hi. Ahi zongin tuni ute naute, tu laitak i et kik tak ciangin ah leitung gambup hi ta leh, Kawlgam sungah hi ta leh, i kim i pam hi ta leh, Happy New Year cih ding nangawn i kam in ah a suah zawh loh hun laitak ahi hi. Bang hang hiam cih leh natna gilo hangin mi tampi takin ah nuntakna bei lua hi. Tua bek tham lo in ah ki-ukna siatna hangin mi tampi tak in ah haksatna, gimna, tawlna le sisan luanna a hong nei uh hi. Tua ahih manin ah ei a dingin ah lungdamhuai kum thak, lungdamhuai Christmas i cih ziahziah nop hangin ah i ci ziahziah thei lo hi. Himah ta se leh eite hong ompih Pasian, Emmanuel Pasian, eite tawh omkhawm veve hi cih thei ahih manin tuni in ah eite in ah lungkia lo in ah, ama tungah upna tawh biakpiaknate bawl veve, a bawl thei veve, a bawl lai vevete i hi hi. Tua ahih manin tuni ute naute, hih kum thak sungah i lut i tak ciangin ah eite in ah bang lungsim, bang lungtang tawh hih kum thak sungah lut dih hiam? Lungdam koh theihna lungtang tawh a masa pen i lut dih kisam hi. Lungdam a koh theite in ah thupha a ngah mite hi. Lai Siangtho sungah mipha a kidamsak mi 10 om hi napi in ah khat bek in ah Topa Jesuh kiangah lungdam a koh tak ciangin ah na upna in ah hong damsak hi ci-in ah Topa Jesuh in a gen hi. Eite in ah i thupha ngah tampi tak om napi in lungdam i koh theih kei a leh eite i damna pen tawmvei sung damna bek hi ding a, Pasian i hehpihna, gupkhiatna thupha, you are saved cih kammal eite in ah za kha lo thei ding hi. Tua manin ah lungdam a ko theite hih theih nadingin ah hanciam ni. I kim i pam ah eite tungah thupha hong bawl mi tampi tak om hi. I lawm i gualte ahi zongin, i nu i pate ahi zongin lungdam i ko mi tampi tak om hi. Tuate tungah tuni in ah thakin ah lungdam a ko siamte i hih theih nadingin ah hanciam dih hang. A nihna ah kilemna a bawl mite i hih theih nadingin ah hanciam ni. Kilemna i cih tak ciangin ah Topa Jesuh mahmah hih leitungah hong paina zong kilemna a bawl ding man hong pai hi a. Hih kilemna pen amah i sial kilemna a zui dingin eite zong hong deih ahi hi. Aman a koici bangin a kilemna lampi hong sial hiam? Vantung tokhom nusia in leitung a niam pen munah mihing suahna hong lakna tawh Pasian le mihing kilemsak in, mihing le mihing kilemsak hi. Tua kilemna pen eite in ah tuni in ah tua kilemna lampi eite in zong a tawn dingin ah Topa Jesuh in ah hong deih hi. Kilemna i bawl nadingin ah bang kisam ding hiam? A sang munah i om leh, a sang munah i om tawntung nop leh kilemna kibawl thei lo cih hong theisak hi. Pasian ahi hangin ama Pasian hihna nusia in a niam pen munah mihingte tawh level in hong om tak ciangin hih kilemna lampi hong bawl thei pan hi Topa Jesuh in. Tua eite in zong kilemna i deih taktak leh, kilemna i sungah i nuntaksak nop leh, ahih kei leh kim le pam ah kilemna, innkuan sungah ahi zongin, veng le pam ahi zongin, kilemna i deih taktak leh a sang a niam cih om lo in ah a kikim a i om theih ding pen a thupi penpen hi hi. Topa Jesuh mahmah in ah hih kilemna a bawlna munah a niam pen mun bawngkawk zong suak bek tham loin ama nuntakna mahmah vantung le leitung kikalah hong kham in ah a khut zak in ah kilemna hong bawl hi, a sisan luang hi. Tua kilemna i bawl i tak ciangin ah kilemna i bawl nop taktak leh, kilemna i deih taktak leh haksatna tampi tak om ding cih pen kithei hi. Tua haksatnate khempeuh Topa Jesuh mah bangin i kantan zawh, i pal zawh kei leh kilemna pen a kingah zo lo ding ahi hi. Tua manin hih kilemna in ah Topa Jesuh in ah a nungzuipite tungah a thawhkik khit tak ciangin kilemna daihna na ngah ta un ci-in ah a hu sangin ah a nungzuipite tungah kilemna na pia hi. Tua kilemna pen tuni in ah eite tungah zong Topa Jesuh in ah hong hawm sawn hi. Hih kilemna pen eite tungah a khawl ding in ah deih hi lo in ah eite sung panin ah, eite panin, kiang panin ah kilemna a hawm kha kei ding in ah Topa in ah hong deih hi. Tu laitakin ah eite a ding a kisam penpen in ah kilemna, lungdaihna, ngingchianchin, peace, harmony. Tua hi, tua i ngah theih nading in ah tuni in ah a thak in ah eite lungsim, a masa penpen in ah eite lungsim sung mahmah hih daihna a om theih nading in ah hanciam masa ni. Eite sung mahmah hih kilemna po khasak limlim phot ni hi hang. Tua kilemna a po khia khit tak ciangin ah i kim i pamte lawh in, i veng i pamte lawh in, innkuanpihte lawh in, tua panin ah kilemna pen i gam sungah, i leitung buppi ah kilemna pen a om thei ding hong hi pan hi. Tua manin ah hih kilemna tawh, kilemna bawlna tawh, tuni in ah eite in ah hih kum thak sung tawntung, Topa in ah kum 2022 pen kilemna kum hi ta hen ci-in ei mahmah panin ah hih kilemna a hawmkhia ngiat ding in ah tuni in ah a thak in ah khensatna i neih ding kisam hi. Tua manin hih kilemna pen mi tampite i gen kilemna, leitung buppi kilemna en masa kei ni. Ei sung mahmah hih kilem, ei le ei mahmah i kilem masak hi. Khatvei ei le ei nangawn pen kilem thei, i thu pen kilaihlaih thei mate, kinialnial thei lai hi ve. Tua ciang ei sung mahmah zong hih kilemna, peace of mind a kici mate, lungsim daihna, lungnopna nei masa limlim in ah, tua peace of mind panin ah midangte zong hih lungnopna a hawm khate, Pasian i Khristu Topa i hong piak ahi lungnopna mite zong a musak, mite zong a gahlosak i theih ding in ah a hanciam ding hi hang. Tua khit banah a thumna ah, hih bangin ah haksatna tampi tak i tuah tak ciangin ah, eite in ah lungkia loin Pasian hong ompihna, eite Pasian in ah, Immanuel Pasian in eite tawh omkhawm tawntung, leitung a bei phial zongin, Topa Jesu in ah, ka kammal bei lo hi. Leitung a bei phial zongin note tawh kei hong omkhawm ing a cih kammalte phawk kik in ah, eite in ah tha i lak theih ding kisam hi. Hih tawh kisai in ah ka gen theih zel mah bangin ah tua David Wellington a kici missionary a sem ngei pa. Hih missionary nasempa in ah, amah i mission nasepna mun pen Africa gam, 1800 kim pawl in ah Africa gam ah mission a nasempa hi. A masa in ah Sen gam ah mission sem nuam in ah hanciam hi napi in ah, amah i pai nop hun laitakin ah, Opium War ci-in ah, beng tawh kisai in ah galpi na pian laitak ahih manin ah pai thei lo. Ahi zongin ah Pasian in ah amah i a ding in ah hun hoih gelsak in ah Africa gam ah va pai thei ci. Amah pen hih mission nasepna ding pen a uk ngiat in ah, a pai ma in ah hih mission nasepna ding tawh kisai in ah, Lai Siangtho ahi zongin ah hih kampau, Latin pau cih khawng zong tek a tu khat ah na sin tuak hi. A sin khit tak ciangin ah Africa gam ah va pai in ah kum 10 sung vilvel mission nasepna nasia takin ah sem in ah zong a awng in mahmah hi ci. Tua hun laitakin ah amah i paina mun ngaihsun leng in ah, tuma kum tampi lai ci ni maw, kum 1800, kum 1800 ci leng sawt mahmah. Tua hun lai manin ah mihingte Africa gam i nuntak ziate ngaihsun leng in ah, bangzah takin a nuntakna pen ngiam hiam cih pen kingaihsun thei. Mihing sa ne nangawn, cannibalism a cih mate, cannibal. Mihing sa ne nangawn a omna mun hi phial kha ding. Tua munah mission na sem in ah va pai, bangzah takin haksa diam, bangzah takin lungkiat huai diam, bangzah takin ah a sih nop hun nangawn om kha ding. Ahi hangin ah kum 10 sung vilvel a sep khit tak ciangin ah, a gam ahi Scotland ah hong ciah kik in ah, hong ciah kik tak ciangin ah, amah i sangkahna ngei, a pai ma sangkahna tek a tu ah, hong kisam in ah, hih buaih piakna munah hong kisap tak ciangin ah, amah zong va pai in ah, tua munah sangnaupangte in ah dong hi. David aw, bang hangin ah kum 10 sung hih Africa gam haksa mahmah munah mission hih zahtakin a sem zo na hiam? A hong min na hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah, ka haksatna pen gen zawh pek loh hi mah hi. Ahi hangin ah nitak simin ah thu ka ngen a, tua thu ka nget tak ciangin ah ka bil kha in ah bangzah hiam cih leh Topa Jesu kammal hi. Keimah in ah leitung a bei mateng, leitung a bei dongin ah note tawh, nang tawh kong om khawm hi cih kammal Topa Jesu in ah ka beng panin ah hong huau in ah hong gen hi. Tua in ah kei tha hong pia in ah kum 10 sung vilvel hih Pasian nasepna mission a sem zo ka hi hi ci-in ah na gen kik hi ci. Leitung a bei dongin ah kong ompih hi. Emmanuel ci. Tua hi. Note tawh om khawm, eite tawh om khawm Pasian hong ompih takpi ahih manin ah, tuni-in ah eite in ah bangbang haksatna i tuak zongin, bangbangin lungkiatna i tuak zongin, bangzah takin ah dahna, kahna, patauhna, linlawnnate a om phial zongin, eite adingin ah happy ahi zo kei phial zongin, kum thak pen lungnopna kum thak ahi zo kei phial zongin, Pasian in eite hong ompih veve hi. Hong taisan lo hi. Eite adingin ah amah in ah eite i bukna suangpi hi cih muangin ah um le hangin ah, eite i kalsuanna, i Khristian nuntaknate, mite i muhna ah a nuam ahi khol loh hang, i lungsim sungah lungnopna pen om veve ding hi cih tuni-in ah thakin ah, ei le ei tha kipia in midangte zong tha i piak zawh dingin hanciam ni. Eite biak Pasian in ah eite tawh om khawm tawntung Pasian, hong taisan ngei lo Pasian hi. Haksat hunin eite tawh om in, i dah i kap hunin eite hong hehnem ding, i khitui hong nulsak dingin ah amah i kiangah, i gei-ah, i sungah om tawntung hi. Tua manin ah hih Topa hong ompihnate phawk in, tuni-in ah mite tungah hih Topa ompihna ei mahmah in ah i khansa khit takteh mite zong theisak in, tua tungtawnin ah lungdam Topa tungah a ko zo tawntungte hi thei dingin ah, tua hong tung ding kum thak sungah a thakin ah hanciam ni ci-in ah hong hanthawn ing.